Dyma sydd i weld heddiw o'r tanerdu oedd yma. Ar lan Afon Seiont. Mae yna hen gloddfa glai yr ochr draw i'r afon. Clai oedd yn cael ei ddefnyddio i wneud y brics, byswn i'n meddwl. Dwi'n gallu ogleuo Crab y Gafr yn gry yn fan hyn. Ogla garlic.
Mi oedd yna felin ar ochr draw na yn cael ei gweithio gan ddŵr yr afon. A rhywbeth yn perthyn i'r felin ydy hwn, dwi'n meddwl. Blynyddoedd maith yn ôl, mi oedd yna gwmni o'r enw Glan Morfa Slate Works ar ochr draw i'r afon. Oedd yn arbenigo ar wneud llechi sgrifennu. Ac yn ystod yr ail ryfel byd, mi oedd yna ddarna ar gyfer awyrenna yn cael ei gwneud yn yr un lle. Ond erbyn hyn, beth sy'n yna ydy cwmni o'r enw Sona Seont. Felly dyma'r lle i ddod os ydych chi eisiau profi sona ar lan afon Seont. Pont Seont ydy hon. Dim ond cerddwyr a pobl ar gefn beics sy'n mynd dros y bont erbyn hyn. A edrychwch ar yr hen lun nesa yma sydd yn danos y bont ryw 125 o flynyddoedd yn ôl.